ndira kurangwa sindira kuramba nari mfise indoto yo kuzofata indege ngenda hanze guhura n'abastare bakomakomeye je ndamaze guhura n'umuyidole wanje n'umuntu nora nibanda ko kera nani nifuje kuba nkabo. Ndabaramukije bakundi ba K90 TV kuri micro ndane byuka dusenge nkuko twama tubikora tubazana ibintu biryosha ibintu bishushe. Uyu munsi rero turi kumwe n'umustar nibaza ndi mwari mumuherutse nawe si wundi ni King Plata ni sawa? Ego ni sawa ndashima. Ego murakomeye? Ego cyane. Bega King Plata amazina wahawe n'abavyeyi ni gute? Bon, amazina nahawe n'abavyeyi ni Nahimana Platini, hama izina ry'uburirimbyi ni King Plata. Kubera iki King Plata ukwiye kwiyumvira iryo zina? Bon, King Plata ni igice cy'izina ryanje Platini, hama King n'umwami. Ego izina naryo King narikuye mu mupira kuko ndakunda umupira cyane. Rero abo twakinana nibo bashimye kunyita King bivanye n'ishaka n'inguvu nakoresha n'ubuhinga nari mfise mu gukina umupira. King Plata novuga kuri mu baririmbyi novuga bagwanye intambara itoroshe cyane kugira ushike aho ushitse uyu munsi. Ego bivanye n'ukuntu ngira arabibona novuga yuko bagwanye intambara nini byagenze gute nshaka kutubwiye kuri kahise kawe kugira utangure umuziki utubwiye. Bon, intambara twama duhura nazo twebwe abaririmbyi si intambara nyinshi tuzita nyinshi kubera duhura na byinshi ariko ivyo byinshi bibi duhura navyo abari manke y'uburyo. Udafise uburyo biragoye kusaba featuring bayiguhe, biragoye kuja ahantu nk'umuririmbyi uvuga ijambo baryumve, biragoye kuba udafise uburyo hama ugenda ahantu usabe ko bogukorera nk'indirimbo video naho bo bigukorera ntibabigukorera. Donc naho woronka umuntu abigufashamwe naho byogenda gute ntibikunda mpaka uronke uburyo. Ubwo buryo nabwo si uburyo bwinshi oya. Uburyo bisigura gukora kurondera akandi kazi kaza gufasha ujya muziki wawe ukunda kuko tudakoze nitworonka uburyo bundi bwo dufasha kuja kuriha muri studio dusohora indirimbo dukora ama video meza cha tuguma muri ya systeme yo gusega yo gusaba. Ego nashaka kutubwire King Plata kahise kiwe watangiye kumyegera ko ufite impano yo kuririmba kubera wavuze ko iryo zina King ryavuye mu mupira byageze gute ngo winjire mu muziki? Bon, umuziki impano yo kuririmba nasanzwe ndayifise kuva ndi umwana kuko nararirimba muri chorale muri eglise, hama nyuma yaho ndavuga nti ndafise impano yo gukina umupira ariko bivanye n'ikirere ukuntu kigenda gihindagurika izuba ryinshi uravye urukoba rwanje ntibikunda ndavuga nti hako nguma mvunika nguma nkomereka bica bituma n'ubwiza nari mfise butakara kubera inkovu z'ibikomere n'ibindi ndavuga nti ko mfise impano yo kuririmba reka ndirimbe. Icyantangaje ni kimwe nuko ntafashe rero decision yo kuririmba gospel cansanga niko nandika izindi ndirimbo z'urukundo z'amahoro nyene gutyo. Yego hanyuma ryari wagiye muri studio avuga ati ndidesize kuba umuririmbi? Bon, decision nayifashe muri 2002 yo kuba umuririmbyi kwandika bamvugiriza piano guitar ndirimba nyene mu bantu bavuga bati uyaronse studio yoba umuririmbyi mwiza. Nyuma yaho muri 2005 nyuma y'imyaka 3 niyo naciye ndonka umuntu yitwa Napi DJ Theo Innocent kuri My Bob bacha bavuga bati reka tugufashe turumva ko ushoboye barankorera indirimbo ya mbere ya kabiri. Nyuma yaho imiryango ikiruguruka n'abandi baramfasha nigeze gufashwa n'undi mugabo yitwa Big Sam. Ico gihe kwa Big Sam hakorera umuhinyanyuzi Amiri yarakira umunyeshure nawe yaramfashije arankorera indirimbo zibiri. Urumva uko nahabwa amahirwe yo kuja muri studio niko abandi bakubaca bakunda impano yanje bakanyongera izindi ndirimbo nkaca ndabikomezamwe nkaca ndabishiramwe ishaka. Nyuma yaho rero camvamwe umuririmbyi ndavuga nti niwo mwuga wanje. Muga nyuma yaho maze kumenya ko umuziki ari passion yanje ndavuga ati none ko nguma mpura n'ibibazo ndakunda kuririmba ndafise abo nshaka gukorana nabo gukora ama featuring n'ibindi
ndabarondeye ibikanka kuko baca bambwira ndabarihira amataxi ndabarihira moto icyo gihe hayo n'abasaba ndabarihire bisi nkabura 200 ya bisi 150 ya bisi ndavuga nti nivyo ku reka naje ndondera ikintu nokora cyoza kirampa amafaranga canja kwishure kwiga production ko nakunda umuziki ndavuga sinokora ibindi atari production sinoja kuba ummekanisi sinoba umumenuisier sinoba umufundi wo kubaka amazu reka ndondera ikintu kindi cyo mfasha nze ndakorera ahantu hasakaye hameze neza kubera jewe n'izuba ntitujana ntibikunda apa ya production uri kuvuga wize nta mashuri yandi wize bon amashuri nayize primaire nayigiye kuri Jabede secondaire njanja kuri CMB mva kuri CMB nja kuri ambassade centre scolaire congolais njanja kuri humanité lycée de l'humanité kwijabe ndaheza chamva ngaha njanja kwiga muri école ya art yitwa INA Institut National des Arts Kinshasa marayo imyaka 3 ndiko ndiga ivy'amajwi byo kuririmba nyuma yaho ndaronswa urupapuro ndaja ndagira ndaronka amahirwe campora n'umuntu arangirisha amaturu ku isi icyo birahera ndavuga rero ko maze kumenya ukuntu ivy'amajwi bigenda ko ndumuririmbyi nta kintu kindi nokora atari kuja kwishure yo kwiga ivyo guhinyanyura hama twakusaze muri studio ni wa bon Imana ishimwe studio ni gwanje kuko niyo nkuramwo uburyo bwo kwifashisha jeje nyene no gufasha abandi kuko pour le moment washaka kuvuga ko Plata taboneka nivyo ntaboneka ariko biciye mu bandi ndumvikana kandi ndaboneka kuko iri hano kubwo gufasha no kwakira barya bose bafise uburyo bushoboka canke budashoboka gusa dupfa kumva ko umuntu afise impano tukamwakira kandi Imana yo ifasha turaronka amadiri menshi turaronka uburyo uko buje turabwakira tukagisha twimariye wotubwira nk'aba nimvyo bamaze gufasha bon ni benshi indirimbo zigasohoka tubwira nk'indirimbo ego bon je ndavyita gufasha canke abandi bavyita gufasha ariko je kubwanye ndavyita gufashanya kuko nkoreye umuntu ikintu kikagenda kigakundwa aba yamfashije na jewe kungirira marketing hariho nka Giba twamukoreye indirimbo yitwa Julieta hariho muririmbyi Thailand twakoreye indirimbo Laya Uruwanje hariho nka Sherine Sade deruka no gukorana indirimbo n'umuririmbyi yitwa Bienfrima ni benshi ufite ubu rero ncanja mu kwiyumvira cyane bigaca bingora ariko abaririmbyi yaba abari ku mwanya ubu n'abatari ku mwanya ni benshi bamaze guca ngaha ni benshi bamaze kwakira intererano imvuye ko yaba mu byo kuririmba yaba no mu bindi ego kuri iyo ndirimbo tubwiye yamwe na Bienfrima mbega vyagenze gute ngo na Bienfrima bon ni kugira navuze ati uko uburyo bubonetse uramenya ingene ubukoresha kugira ushikira abandi gusa icyangiyohe ni kimwe urazi Bienfrima n'umuntu akora cyane buri gihe mbona ama video ama audio asohora kandi asohoye audio ijana na clip rero ndamuhamagara ndamubwira nti bro ingo umfashe dukore aravyemera araza turakora kandi indirimbo ikisohoka neza hariyo niyo twakoranye na Thompson The Voice yitwa urimo nawe nyene naramuhamagaye ndamubwira ati ingo bimeze uku dukora uku bigenda uku aremera ni nkuko mfise amakolabo y'abandi baririmbyi ndiko ndasaba Imana ishimwe ubu kandi abashimiye kuko nta numwe yanka ubu si nka kera kugira usaba umuntu featuring byaca bimera ukuntu nabi watubwiye abo byashikaga gusaba nk'amera bus taxi biba bimaze gushika akakwankira nk'umuririmbyi akakwankira akora kera yapano ego ubu barabona ko hari wishikaye bon sinzi ko nimba ari kubera studio canke sinzi nimba ari kubera ubu duhuye tugasorora tukagira gute bon
mbuga ndavyibaza ko ari uko canke nimba haheze igihe kirekire banyumva bambona bazi yuko mfise impano ko ico gihe ugiye gusaba umuntu featuring yacaraba aho wavuye agacisanga haracyari hafi udukoranya ari igihe cyo gukora ibitari byo bikacemera nabi ndibaza n'ivyo birimo kuko uburambe nabwo ico gihe baraburaba nubu hashobora kuza umuntu kusaba featuring nkaraba CV yiwe nkaraba yavuye musaba nyumvishe ibikorwa vyiwe numvise ari wapi gusanga naje birashitse ndanse canke nkamwemerera nkaca ndamufasha swate gusubiramo kwandika cyangwa gute bivanayo n'umutima w'umuntu n'ivyumviro vy'umuririmbyi. Hamuri kuraraba abakunzi b'umuziki manshi baridoga yuko production mu Burundi itameze neza, indirimbo umengo ntizitambika iki, mbega nkawe wibona gute nk'umuproducteur? Bon, indirimbo kudatambika si ingorane ya production, ni ingorane y'abaririmbyi. Twe turakira umuririmbyi akaduha melody tugakora beat tugashyiraho amajwi tukagira mixage bigahera. Rero kugira indirimbo itambike hari igihe umuririmbyi umubwira uti ibiri ku mwanya ubu ni indirimbo zitambika, mugabo akakubwira nti indirimbo yanjye nshaka kwigenda ukunyene ndakubwiye kandi ntuhindure. Mugabo ntiyabuza abaririmbyi bakora ibiri ku mwanya bitambika kandi ugiye mu mabwate bazivugije abantu bagatamba. Gusa ni bake bafise indirimbo zikenewe mu mabwate, ni bake bafise indirimbo zikenewe ahantu ho kuryoherwa. Ni benshi rero bafise indirimbo zo kuvuza saa 8 umwanya wo kuryama, ni benshi bafise indirimbo zo kuvuza 18h umwanya wo kuruhuka uvuye ku kazi, ni benshi bafise indirimbo zo kumva mu gitondo. Ni bake bafise indirimbo zo kumviriza uri muri dancing club, uri mu rubanza hageze umwanya wo kuvuga uti bafugurure piste abantu batambe. Ni bake mu baririmbyi b'abarundi. Ego. Bea King Plata yibona he muri kazoza indoto zashaka gushikako? Bo zimwe ndamaze kuzishikako. Pour le moment indoto mfise nuko ni nko mu Kirundi bavuga ngo jewe ubwanje niko mvuga. Ndira kurangwa sindira kuramba. Bisigura yuko sinshaka kumara imyaka myinshi ataco maze, ariko ndashaka kugira ico maze naho no mara iminsi 2, ariko iyo minsi 2 ngira ico ndayimariye ubuzima bwanje jewe nabandi. Hama indoto ni nyinshi, iyi ni imwe mu ndoto zanje. Studio. Ego. Nari mfise indoto yo kuzofata indege ngenda hanze guhura n'abastare bakomakomeye. Je ndamaze guhura n'umuyidole wanje n'umuntu nora nibanda ko kera nani nifuje kuba nkabo. Naramubonye Lokwa Kanza. Naramubonye. Donc ni mu amareva mwamwe yaragiye araba yo. Bisigura n'ubu reve mfise ubu. Ni reve yo kuba international, ni reve yo kumakinga amafaranga, donc gukora ibintu bizana amafaranga, kugira ayo mafaranga na jewe nzogerageze kuyakoresha mu bandi no mu vyanje. Ego kugira nabo indoto zabo zizoje mu ngiro nkuko izangerageze ziko zijya mu ngiro. Hanyuma ndabona muri iki kigo mufise abantu musangira uko bamubana benshi, mbega aho baharimwo bafise nk'impano yawe kuririmba bimeze gute? Studio yacu iri mu kigo mu biro bikuru bya ASF Burundi Albino Sans Frontières. Hageze ku mugoroba twese turataha aha ni ku kazi. Ego hama abafise impano yo kuririmba ndazi umwe afise impano yo kuvuza guitar bass solo, kuririmba sikirenga. Ntabwo ndigera mpura n'umuntu dusangiye urukoba numve ko afise impano yo kuririmba nkanje, bidasigura ko adahari, ashobora kuba hari muga ntiturahura. Nuyavuza amva afise cyandusha. Kuvuza guitar solo bass numva nubundi buhinga. Ego amatugarutse inyuma kuri ndimba hamwe na Bien Frame, ubona yakiriwe gute? Amaviews wabonye gute? Bimeze gute? Kurya nyene jewe kutaba ku mwanya biri mu bintu bituma ibikorwa byanje bidakurikiranwa cyane kuri YouTube channel yanje. Ego ariko uko biri kose ndashima nuko akazi kanje natari benshi bakakira, ariko ndazi ko umwe akakiriye ashobora kumvisha nk'abantu 5 bataja kuri YouTube cyangwa bataja he, ariko bakabyumva.
ndiko ndakora indirimbo zishika 10 donc ni collabo, ni indirimbo 10 zizoba ari collabo n'abaririmbyi 10. Ego turashobora kumenya bari bon, ndashobora kuvuga abamaze kwemera, hariyo Dr Cloud, hariyo Shani Queen, hariyo Gaga Blue, Bienfirma yaheze, Thompson yaheze indirimbo, hariho abana banje, ndabita abana banje abo dukorana nga n'abandi ntituravugana n'abandi mugabo umva uko nzivuze ni indirimbo 6 haburamwo abaririmbyi 4. Abo 4 nabo buke uko nzo ndiko nakorana n'abandi nabo nzo ndiko ndabapropose kuko nasanze umuziki ari uburyo. Ubwo buryo rero iyo uhamagaye umuntu usabwa kwitegura kugira aze umwakire neza aririmbe, nayiga nejo canke ejo umusabye gukora clip azobanza yibuka ukuntu wamufashe mu gukora audio kugira anyaruke kuza mukore video. Ama King Plata yisunga iki mu gusaba collab ko batubwiye 10 kubera iki batoya abo ba Shani Queen ba Dr Cloud? Bon, nurutonde ni programme yanje. Ni programme yanje nabo natoye kuvuga ko ari abagenzi n'abagenzi bo n'abanyamuryango mu muziki. Ego gusa nashimye kubatora abo n'abandi sindabavuga ko ntibaremera kugira dukorane. Donc icyo naravye bon hamwe kuri hariho abo naravyemwo gukomeza ubushuti, hariho nabandi navuze ati nkoranye n'uyu byo mfasha byonshikana ahantu, hariho nabandi navuze ati nkoranye nabo twese bashaka kudushi, harimo abazonshikana ahantu, hariho abo noshikana canke abo twoshikana, donc twese twogira icyo twimariye n'abandi mu gukomeza ubushuti turashoboye. Ariko kurya kuntu tubanye hafi na hafi ata collabo atanki cumengo ntituzinanye na nakimwe gihari. Yego King Plata tugushimire re. Merci beaucoup. Nibaza mwumvise byinshi kuri King Plata ibyarimwo aho ibyo intambara yagwanya bwira shike kuvyo ageze ku ubonye mwavyumvise mwumvise byinshi. Turabashimiye rero mandanye mudukurikirana kuri mikomare kuri Diane Vyuka dusenga.